Idi madama ang mangisursunan ni Jesus ijay templo immasideg ken kuana dagiti pangulwen a papadi ken dagiti panglakayan a Hudyo. Anya ti kalintegam ang mga ramid kadagitoy. Si asino tinangted ken ka iti daytoy atoray sinaludsod da. Agsaludsudak met kada kayo insungbat ni Jesus. No masungbatan dak ibagak met kada kayo no anya ti kalintegak ang mga ramid kadagitoy. Naggapwan tituray ni Juan Amamunyag. Iti Diyos wenno kadagiti tattao. Anya ti isong batyo. Nagsisinnaludsod da. No kunayo naggapo iti Diyos. Kunanan to kadatayo. Apay nga rod adi kay mamatikin ni Juan. Ngem no kunatayo ang naggapo iti tao. Mabuteng tayo met no anya ti aramidan dagiti tattao. Ta imbilang da amin ani Juan. Imbilang daamin ni Juan amaysa a propeta, iti kasta insong batdaken Jesus, di mi ammo. Jakmet nga rod ibaga kada kayo no anya ti kalintegak. Jakmet nga rod ibaga kada kayo no anya ti kalintegak nga agaramid kadagitoy, kinuna ni Jesus kadakwada. Kakabsa ti Ibanghelyo ti Apo. Damang-dama na ba ang Pasko? Doon na kita'y mangi parparipirip nga gaputa agin aldumasisen, Christmasen. Iti aglawlaw no kitaan nyo, nakaadado nga dekorasyonan. Hindi kalman da ito nga Christmas tree ka, yung kabil da jirwar, madi no agtudo matuduan mat iyo nagyo. No hanggang pala makadecide, yung kaipantatok-tok ta simbaan nun kung kunakon. Ngayon mo di kaya silaw tayo dita, hindi ko nalinaawan sa matintinagan, intawag ko ken mayora, rabrabi may dasinimsim pa, takababaim mag, misa di galyo ka mangrugin, agay niya na ganan, marigrag. Kanukit kitaan tayo, no niya ti ka ipapanandag iti ramrambakan tayo, may sangam no daduma, ado ti turungan ti dalan, nga haantay maawatan. Kasla mapukaw di jay focus tayo no anya ti ramrambakan tayo. Kala di dinaratan di rabi. Umuna nga simbang gabi, nga po nagado nga tao. Kung nadagay jay sumarunong nga host ka, ayo umanay pa ita sa nga gasot a kilo sa nga baboy no partitay ni sumarunong ko na data nagadado ti tao. Tibagbagak kadakwada, apa yan no daytay damdamo yung aramidan daytoy kung naktay barabarangay dayjay simbang gabi un apo. Apay ti uri ti piyas tayo, kasani kaskas tayo, ijay latan apo. Kuna met, kasla kuma di piyasta, nagti kami notion tayo ti piyasta no daduma, kala kuma di ti parokya, agpiyasta tayo. Adapi agsulsurisit, para stipend, para bisbisita, para sangsanga ili. Nagado apapadi, nagado abisita, mayat. Kati sa ludsod ko kadakwada, kada kayo nga taga ditoy, nagpiesta kayo, wano nagsagana kayo laeng para iti sa bali a tao. Baka di jay ramrambakan nyo, kada di jay iyo umay ti sa bali nga tao, da kayo narinayo nga nagpiesta kayo, ay gayam niya. Tanagrambak tayo nga para iti sa bali ti pampanunutan tayo, di sayom oray mo da iti Christmas. No daduma, agsagsagana tayo, agdekdekorar tayo, agramrambak tayo, ngam para iti nagaddayo di Christmas tayo. Laka dagiti followers tayo, dagiti adati abroad, kunada apo, imbagpay dita ta mariri na ti espiritu ti Christmas, dito'y ayan mi, bali awa, nagtrab-trabaho kamlata, ala shout out kano kanya, da amin dagiti agbuybuya, dispensar di kalman, kadagiti agbuybuya ta, dijay Sunday mas tayo, dito'y ka, medyo nag-failure, dito'y technical, dito'y kwa tayo, radyo tayo, dito'y computer tayo, kahan nga na-live. Na-live ng awan sound na iso nga nabalbatatag imay da sinimpan thanks bitugat dalat tamo remedyo na subukon lat tamot ti kalaban nga testingan no kas anumot ti kwa tayo. Kano daduma uray da tayo agramrambak tayo sagsaganaan tayo 9 days manen.
Rambakan tayo, ada dagiti nagrormanan, ada dagiti seasonal Catholics niya. Ada dagiti Katoliko nga sa adala umay makimisa no aginaldo, into no semana, into nalpas dayta, ay di da ka man am-ammo na po Dios. Makammo ka biag mo ta nga po Dios. Into semana rumwarda manan. Kada no daduma, kasla mo ladyag piyesta nga ti sagsaganaan tayo, dagiti tattao, dagiti nagado nga papadi ka. Di sa imot lano kas tayo daduma. Ramrambakan tayo ko natin, maririnam ka din ti piyas ay Paskwa, wen, ngam anya ti pakirinaan tayo, Christmas tree, bilen-bilen, Christmas light, no daduma ka, dapat ti focus tayo kini Santa Claus, apaw, bitin ka nga bitin ti medyas, awang mo laangan, apaw, malpas to Christmasan. Anya ti nakafokusan tayo, mayat mata, karkaroling, mayamat. Ngam no daduma, out of focus. Sa bali DJ ramramba kayo, kasi kunak ka, alawang pa'y dekorasyon may, Christmasan. Kati kunak kumamuji puso ka, no DJ lati focus mo, dekorasyon mo kaputi Christmas, ang layo naman ng Christmas mo. Nagadayumot day ta Christmas mo no ti number 1 nga focus mo ka lamayat mo ta kanya tayo ada nag-float farid tayo ita kando na pantay Binoy Buya nagina nga bakla ta Santa Cruz siyempre ka Santa Cruz kan karabak kayo. Oh, pailaw everywhere amin no agkita kadta apo nagado nakapinpintas. Ngam no kuna tayo nga, awang mula dekorasyon men, ka-Christmasan, kuna mo, ang layo naman ng Christmas mo. Kasano nga ro dagiti awan pagdekorar nan? Hindi kalman, gaputa da ng TED, ti tulong na, nga grupo, ti kakabsat tayo, handa mo kahit nga ibaga na ganda, nga pa-Christmas man dagitay ipa-Christmas mo apo kati kunak maidi-meeting dagitay nataengan lalalakay kada babbaket nga medyo marigatan dagitay awanan ngam na pensyonado kan hamutten amam nati hanggaman nga datay kawarasan tayo ta imbes nga isuda ti mapantay karulingan isuda man ti regaluan tayo inton bigat ikabil tayo to daytay box itan ni nalipatan mi nga ingkabil ta ora in kind mabalin yung ayag inayon ti imaited tayo kapo dagiti kabalay ko uray dala nga nasipsip nga tan nga na panagpilpili apan tay lista amin tay nalaklaka alay nalalad kinakabisbisi da oray na kami kalagtayet da nga sunay ka kung kunak anya nga tati spirit anya nga tati na dati Christmas dagitoy nari na da nga tatno anya ti kaipapanan datoy aramiden da mariri na da nga tano anya ti ibagbaga ti Pasko kadakwada kano daddo magamin kakabsat wen makatulong dagitoy nga tapno rumungbo ti ramrambak tayo ngem di kang runaan no daddo malipatan tayo anya ti kang runaan nga no daddo da joy di ragsak anya day tanga ragsak greatest history ko na tayo day kadadakkelan nga istorya anya day kadadakkelan nga istorya ti Dios ti ayat na kada tayo bimaba babaen ken ni Apo Jesus kunuham mo mari na di conversion di ragsak mo gaputa iti Dios ay ayaten na ka babaen ken ni Apo Santa Maria tatangal daw ko para ken ni Apo Santa Maria babaen ken kuana bimaba nga imay na tayo inarakop deje kumati ri naen tayo so nga uray mangket no awan dekorasyon uray mangket no awan ti handa tayo no deje puso tayo ka agragrag o gapo iti ayat dayta ayat ti Dios nagbilag nga ayat ti Dios no adda pa nagbabawi deje puso mon ikarkarigatan ti agbiag nga nalintegan ta apaya oh Christmas manen the love of God inayat nak uray man nagbasolak Father wen uray nakapsot ka wen isugarod ti imayan na di kinakapsot tayo taumay na tayo papigsaan di di kinarukop tayo imay na tayo pinabilag di di kurang tayo
Tadamo kurkurang tayo amin nagpakaro tayo. Di kurang tayo imay na pinuno. Sinulnitan na dagiti kurang kinakapsot ti tao. Dahita ti ragsak nga hantay mailadawan. Ngam no daddo magapota, tinawon mga ramrambakan tayo. Apaw, tinawon mga error mo ta Christmas tree, idulin mo tumanan. Nagitay bula-bulam nga, Christmas tree nga napunpun di kada bula-bulam nga nagbubuis, error mo tumanan. Tiga po na anya na ganang, nagbalin nga rutinary mo, di pa nang ramrambak tayon, nagpukaw di focusin. Isugar nga napanji Christmas given, napanji Christmas tree, napanji Christmas light. Anya adagajayan hanhanda tayo ngam no dadduma nagpukaw maiyaw awan tayo no anya ti turturungan ka anya ti kayat na nga igunam-gunam kanya tayo anya ti napintas panang bigbig ori ti ebanghelyo tayo anya dayjay kun adagiti tattao anya ti kalendagam nga mga ramid na handa mabigbig di aramid ni Apo Jesus. Ni Juan ti ibagayo nga propeta isuna, nangalaan na power na taoon no Diyos kuna ni Apo Jesus. No ibaga tayo nga ta Diyos ay kamadimot. No tao kuna damot ay kagura na tayo mo dagiti tao ta kariton da tayo mo gapot ay bilang da propeta. Awang karbangak kuna ni Apo Jesus. Anya ti igunam-gunam ni Apo Jesus tatanga aldaw kuma. Ti ibaga na kada tayo, di aramid. Haan nga gapo kiniwan, hanga gapo di panangisuro na, hanga gapo kadagiti makikita kin mabasbasa, di aramid. No makita yon ti aramid ti Diyos kada kayo, kunana kadagiti tattao, ibagayon adda ti Diyos kadwa na tayo. Kas di mo laeng kanya tayo. Manunga Christmas ti, manunga Aguinaldo Mases, manunga Christmas ti na atendaramon. Ada dati kung kunada nga, masapul akong plitwam, apaya, tapno magrantan di wish mo. Anya nga minti, wish mo ya. Anya nga minti, kaya mo nga dawatin kini Apo Diyos, aya, agsinsinyor ka nga, agtup-tupulon, inya pa ila wish mo, ng boyfriend ko mamut, father. Kapanya ka mo ta. Apaw. Anya gamin ti grant mo ayan, anya ka matiwis mo ayan, nagmayat ko mga tiwis tayo ka, if I have Jesus in my heart, kung natay ko maday, no, adala ko ma, pudpud no nga, Apo Jesus dito'y kumpleton. Amo ito, insuro da pa kada kami, ubing kami, no, dati kasto yung Aguinaldo, no, dati New Year, Apo, magibulsa kayo, ti kwartayo, barya, apay gamin nga barya, nga cheque ko mayat. Taapa yung mag-grant DJ wish yo, complete one nyo. Nung nagkurang ka ta, nakaturog ka, awanan, sayang di walong aldaw mo, ta siyam kuma. Dagi kami ti pampanunutan tayo, dagi jay, medyo adda pagkapanatikuna. Ngam nukit kitaan tayo kakabsat. Apay nga agririing ka, apay nga agsakripisyo ka, da joy, tiragsak tilubong. Taragsak ta pusom. Makatulong dagito external. Nung di ko maragragsakan tayo, no mabigbig mo lang nga, no adda ni Apo Jesus kanya, umanayon. Dadtan ti panagbalbaliw. Dadtan ti konversyon. No adda ni Apo Jesus kanya, kanya pala ti berukak. Di ko mati pampanunutan tayo, no adda ni Apo Jesus kanya tayo, anya pala ti sapulan tayo. Sokatan tayo ti pan nakaidaydayaw. Sansani kwa, mayamat. Dayay title ko ma. Possession tayo, no daddo magkadagajat isukat tayo, iso nga tattaka ni Apo Jesusan, inabak ni Santa Claus, taapay-apay ni Santa Claus, garo tagiwaras ti lulipapaan, ni Apo Jesus, awam nga may, awam magtinag nga po sa dilangit. Piapay no mapangkagkaruling, taadda itid da, uri no Paskwayo nga naimot ko na yun to, lang, no, handa nga mangtad. Ngam ni Apo Jesus, awam nga min. Babay, piyapay nga mapangka maki-exchange gift ta, adda maalam. Ngam adda nagaapa nga nag-exchange gift, apaya, Apo di nabunot na, nangisit Apo say, nagpintas mo di bungon na, nagaapa da. Dagi di nga minti mga agaw. Ngam ti pudpud no nga espiritu ti Christmas, ti Pasko ko na tayo, nga sagsaganaan tayo, di jay, no maawat tayo ni Apo Jesus, iti puso tayo, datan ti ragsak. Nguray may saka nga agkan kanta, joy to the world, the Lord has come. Let's say, let's say, let's... Lagbalin mga litsen.
Anang or mabalikas kag karoling litsay. Ang garod mangted. Kano kitaan tayo na uray no agkan di pusom ka uray man no hamo nga ibalikas ngem agkan kanta. Imaginem di tao nga nagkapsot, tao nga nagadot nagkurangan na, tao nga kasla awanen ti pintas na ti imatang ni Apo Dios isuna tinangdanon. Babaan kini Apo Santa Maria dayta ti espiritu ti Christmas. Dayta ti espiritu ti ragsak ti lubong sungar nga joy to do agragsak ka itan lubong gapoking kuana. Kinanaman tayo padasen tayo rinaen tayo at ipudpudno nga kaipapanan na. No adda ni Apo Isus king kadetan rumware natural. Naragsak smile. Itiram takal kalaingan nan. Dito ibadom nga, dapay latag na di badom. Ibadom mo, nung wari kang tumbigat, ori awan makakita ta, nagsip ngat mat. Tay bangbang lumampay na lukatan, itira mon. Dagiti handam nga hampay lang na irwar, idi Christmas din na udi, irwar mon. Taapaya, nagragsak nga rin puson. Hangka mangibabati. Hangka nga mangibabatin, ikatam amin. Inya dagiti mangibati nga mga agaw, hanlang nga Christmas light, hanlang nga Christmas tree, hanlang nga regalo ti mga agaw kini Apo Isus, no daduma nga makapagragsak di puso tapaya, at dapay lang nababati, anya dagiti naka-stack nga, at dapay lang nababati nga sakit tinakam mo, imon mo basit, tangsit mo nga nababati basit, ikatamon tapno agwaya di puso nga agragsak. Ibaleng mo idan, ta mga baruanang ka, pastor kam ni Apo Isus, datan, isungod nga kunatayo, ka everyday is Christmas kunatayo, narigat, nga mabalin tayo nga aramiden, narigat, nga mabalin tayo nga paragsaken, katatangarod kakabsat, rugyan tayo, anya ti kararag tayo, anya ti number 1 nga kararag tayo. Thank you, Lord. Nagyamang kami, Apo, apaya, gaputi ayat mo. The unconditional love. Dijay awan ti kondisyon na nga ayat nga inted na kanya tayo. Nagyamang kami, Apo. Anya mo ti dawaten tayo para itibagbagi tayo. Nagmayat ko mamad. Ni family, kapya, ragsak. Dijay pamilya tayo, salunat. Kararag mo ka, gumasat kam kuma. Yung panunutom ka agtupak no anya kwarta sansanikwa mayamet ngam no dadduma makatulong ngam no dadduma makaiyaw-awan katat kakabsat ari naen tayo ti Dios agyaman tayo king kuana ti kinamanagayat na gapokin ni Apo Santa Maria inted na tatang aldaw nagdakkel ti akem na iti daytoy ramrambak tayo ket makatulong dagiti banbanag nga adda kada tayo ngam ti kangrunaan na DJ nagbalbaliw a puso DJ agragrag o nga puso DJ agragrag sak a puso gitumultulong kin managayat a puso dayta ti usto dayta ti espiritu na iso nga kuna ni Apo Isus aramid no kung mga mabalbalin ko na nag-aramid pakakitaan ti Christmas ken no kas anom nga ibiyag kas anom nga iaramid kin ni kabsat mo.